Hi everyone, барлықтарыңызға сәлем. Сіздер ағылшын тіліндегі ең бірінші, ең қызықты, ең маңызды деңгей, beginner деңгейін бастайын деп тұрсыздар. Skills Academy сайтында, beginner деңгейінде, ағылшын тілі курсында сіздерді не күтеді? Жалпы ағылшын тілін енді бастаған кезде, ең бірінші сабақтар өте маңызды. Неге? Себебі, сіздің дыбысталуыңыз, тіл туралы ұғымыңыз дұрыс болып қалыптаспаса, оны кейін өзгерту қиынға соқпақ. Сол себепті, біз ағылшын тіліндегі beginner деңгейінде, ағылшын тіліндегі әліппей транскрипциядан бастап, сіздерге әрбір дыбысты дұрыс әрі табиғи айтуды үйрететін боламыз. Бұл деңгейде сіздермен бірге ағылшын тіліндегі артикльдермен, грамматикалық құрылымдармен қалай жұмыс жасаймыз, сөйлемдерді қалай құраймыз, және мектептен бері артымыздан қалмай келе жатқан present simple, present continuous дегеніміз не, олар соншалық неге қиын болып көрінеді деген сұрақтарға сіздермен үтір нүктесіне дейін жауап беретін боламыз. Жалпы beginner деңгейінде кітаптар оқып, фильмдер мен сериалдар көруге бола ма? Олардың тізімі қандай? Ағылшын тілін қалай нәтижелі әрі тиімді үйренуге болады деген сұрақтарға қызықты түрде, сапалы форматта талқылайтын боламыз. Сондықтан, әрбір сабақтың соңында сіздерге сол тақырыпқа байланысты үй жұмыстары берілетін болады, және қазіргі өмірмен байланысты жаңа сөздер күтетін болады. Біз сіздерге тек 100% актуалды сабақтарды дайындадық, сондықтан тезірек бірінші қадамды жасап, beginner деңгейін бастаңыздар.